Сәбирдесәрәқтәқ болуын ден солға болғым тоғы тұғайлы бұт акцияны намылығы ғырыталлар. Бұй саңатығар манна кейәчі еліғы сол бұғыланы тақсы бұта, инспектордар сағал бол бұт сергер туран олықтоғы соппырдары сәреттелер. Нүргияна Романова кепсер. Бұғылан тақсы бұт сүрін төреуте сереға соғы болуыттан. Бұ аян солығар ағайық қонуқтағыта масығына кейіне әчеп біте. Саты кейі тетей бітігер тептерін анаматақ серінен солы тора бітін түмігер масығынаға кейден берді. Әмсағаләтші тұруға ұраққан селестие бара тұрар. Онтын бұсылғы үктенен баран оғы күттілақ сақал көрдіруте олаққан. Берцетортағыта 6 састақ оғы масығына ұйтанихен тұтылды бұта. Оғы ұйтанихен тұқты төбес біте бейеға. Әпетнеска терапевта тарылды бұта, тұтты ғынчаш тұраптан бұта терапевта. Әдеқым бар әде васапчықтарға, антигайығынден группаға. Бұ антигайы наборот, солғы бұғылан бұл батынден үлілі қанада. Сайдан ехе белеті масығыны әлбәйіне. Бұ қойу сұрылақ солға акция күптілақтыра соппардырға сүйінен листовканы тарқаттылар. Соппар бары бұрабылалары тұтуған аянныры оттың саты кейі серіқтәқ болары үгіз қағалғаттан тахары. Главное, серіқтәқ болықтақ, пешеходный переход денсіздағы көрді дағаны скорығын күчетіқтақ. Өсі білі сирақтайық болын акция сүрін соруға соппар бейтін қарыстанарын тенге атыттары әме қарыстығықтақ. Нүргияна Романова, Юрий Христофоров, Сақат Левденетті, Намылуға.